Así como los humanos tenemos talentos y habilidades asombrosas, los animales tampoco se quedan atrás. Hoy en Descubriendo Animales tenemos una lista de 10 animales con récords, desde un perico basquetbolista hasta una vaca de 2 metros de altura. Comenzamos. Número 10. Bertie, la tortuga quien recientemente se hizo de un lugar en el libro de los récords mundiales, justo al lado del hombre más rápido del mundo, Usain Bolt. Este pequeño animal recorrió 5.48 metros en tan solo 20 segundos, logrando llegar a la increíble velocidad de 1 kilómetro por hora, que aunque suene absurdo, esto es extremadamente veloz para una tortuga. Lograr esta hazaña no fue nada fácil. La tortuga se preparó meses atrás, con una dieta a base de fresas y lechuga, para poder estar en forma para la carrera. Lo más probable es que Bert continúe su carrera como velocista, ya que apenas tiene 10 años y aún le queda una larga vida por delante. Número 9. Berlín, un gato doméstico de Gran Bretaña, se convirtió oficialmente en el felino con el ronroneo más fuerte de todo el mundo. Normalmente, este sonido puede tener varios significados, desde demostrar afecto, tranquilidad o simplemente que están contentos. Al no poder llorar o reír, este mecanismo es la forma en que ellos expresan gran parte de sus emociones. Normalmente, este sonido solo es perceptible si te acercas mucho al animal, pero el ronroneo de mi Rain es algo totalmente diferente. El sonido que emite este gato es tan fuerte que es comparable con un aire acondicionado o incluso una lavavajillas. Su dueña dice que a veces es tan fuerte que no la deja escuchar la televisión. Número 8. Cuando hablamos de los animales más grandes del planeta, es normal encontrar fotos falsas que desafían las leyes de la naturaleza. Es más, si buscamos en Google la serpiente más grande del mundo, instantáneamente aparecerán varias fotos falsas. Entonces, ¿cuál es la serpiente más grande? La serpiente en cautiverio más larga hasta la fecha es Medusa, una pitón reticulada de 7.67 metros de longitud, mientras que la serpiente más grande encontrada en la naturaleza media cerca de 10 metros, ahora que sí te referías a la serpiente más grande que jamás ha existido. Lo que buscas es la Titanoboa, la cual llegaba a medir más de 15 metros y gracias a Dios se extinguió hace miles de años. Número 7. El siguiente puesto pertenece a Puri, un hábil de 9 años de edad, quien bien podría estar atajando para el Real Madrid. A diferencia de la mayoría de los perros, quienes traen la pelota cuando se las avientas, este perro evita a toda costa que crucen la portería. Y vaya que es buena en lo que hace, pues logró 14 increíbles atajadas en tan solo 1 minuto, superando con facilidad el antiguo récord de 11. Pero esto no lo es todo. Esta perrita resultó ser todo un estuche de monerías, pues tan solo hace un par de semanas rompió su segundo récord, al recorrer 10 metros encima de una bola de pilates en tan solo 0.9 segundos. Número 6. Es el turno de Zack, un loro quintino bastante inusual. Mientras sus compañeros están preocupados por la temporada de apareamiento, él solo tiene en su mente ser el mejor perico basquetbolista del mundo. Su empeño y dedicación le han dado frutos, y recientemente obtuvo el récord mundial de más canastas encestadas por un ave. Número 5. ¿Alguna vez has escuchado el dicho, estás loco como una cabra? Cuando la familia que busca una mascota, ellos no quieren que fuera el típico perro o gato. Ellos querían algo un poco más peculiar. Fue así como terminaron adoptando a Happy, una cabra que resultó ser igual de extrema que el resto de la familia. Happy logró un récord mundial al convertirse en la primera cabra patinadora, capaz de recorrer 36 metros sobre una patineta en tan solo 25 segundos. Número 4. Japón. Nunca dejará de sorprendernos con sus extrañas ideas, ya que cuando de impresionar se trata, los japoneses saben muy bien cómo hacerlo. Estos 2 perros dálmatas montados en triciclos buscaban romper el récord de velocidad en 20 metros. Al principio parecía que el perro del collar rojo se llevara el título, pero como muchos atletas presumidos, este se confió demasiado. Aprovechándose de la situación, el perro del collar azul metió velocidad y se quedó con el título. Número 3. Así lucía Creace, una uve australiana encontrada después de haber estado perdida durante años en el monte. Al no tener contacto con los humanos, la lana de esta oveja creció y creció, hasta llegar a pesar 40 kilogramos de peso. Gris estaba tan esponjada que parecía tener 5 veces su tamaño normal. Número 2.
En este puesto tenemos a dos animales que, aunque son de la misma familia, tienen tamaños totalmente diferentes. Comenzaremos por orden de estatura. Swallows, la vaca más pequeña del mundo, con apenas 80 centímetros de altura. Se cree que su baja estatura es producto de una anomalía genética, la cual hizo que no creciera como una vaca normal y se quedará más o menos del tamaño de un perro. Por otro lado tenemos a Blossom, quien por cierto acaba de fallecer hace apenas unos meses. Ella tenía el título de la vaca más grande de todo el mundo, midiendo cerca de 2 metros de altura. Y estos dos animales se vieron el uno al otro. Número 1. El título del gran danés más alto del mundo fue por 3 años consecutivos de Zeus. Un enorme perro de 1 metro y 11 centímetros en 4 patas, 2.2 metros parado, en 2 patas. Tristemente se os murió hace poco, ya que esta raza gigante solo vive 8 años. Aunque ya hay varios nuevos candidatos al título, como Rojo y Benji, hasta el día de hoy no existe un gran danés más alto que Zeus. Esto es todo por hoy. Si te gustó el vídeo, no olvides regalarnos un like para apoyarnos y seguir haciendo videos con información como esta. Gracias por apoyarnos. Hasta la próxima.